Итюгүнүнэн күндү истэчилер бид уну корачилер биде гүйдө бу тетимчадин телевизиянын ген радионун тенге такса турар бийни көрөстөл рогот бүгүнде бий кепсетивит аяка хүлдө сыгын нахогос бугу тойдер гүн бу бийге сака ынаган туунан кепсетабит кини кескелин туунан же бу ынак бутун ийтен бий бачаңыл сака болан келдактып дийген этэргин алын олин аяка ите сыгын нахти ханыгын жабылын турууна бу сүйөбит сайдар туруктахту суохту бутунан бийел бакты кепсеттибит ол кылымра тиякум барымын үссе бу үйө агалыныта беге бир президент Вячеслав Анатольевич Туров саган этеди ол саганда дәчүгә җәһалыдан бу саканаган өйүлгә йөз кетерге ден ис кохонда хонлык җәһалыдан турда онтын ла дип чаңды келди бит улата он авто уһәтте устата белән сайнарын келди бит те итендә хайда бу лахты бу хайда нерен турын бу капсативити капсативитер тарих бит дип бүген кем нәкелен олар Сака граплем государственный бюджетный тарилте салаячита Василий Тимофеевич Лукин. Оно тахана бу тарилте специалия. Оно бу сака серединатия кайстуды научный чинчен институт научный улете Степайна кенчевиз дарамняяп. Оно тарит байден общественный тарилте тарилден турадда. Бу сака наган көмискүлге гайдар онна жаллары лыга турула харга ден төрөт байден общественный тарилте се бес сылла тарилде бит ола жол тарилтеттен ситим медиа боле генеральный директор сол буячы Владимир Николаевич Степанов келен олороллар жанам манна бу саканаган итиге даны сайынларыга даны ону кайс кохонна кепсети таксы ден бу жону гырдым телефондар бит не дер 32 11 6 16-та, оны бұл деба сапны бір бар. Ағыз 9614, 412, ағыз 100 ағы оған ағыз, оған ағыз. Эті немерге сұрғынан әйкелдері тұру құтын сөп, эті немерді бұл телевизерге ме экранға көсті тұрап бұлықтанын, дейтіне бәл бақты қатылық біз сұғы күнін бұрат дейін сұру елір құтын сөп. Девастатан тұру түйек үніне. Дәтетілі бітін көрдік бұ, үйе аға үктен еқпатетті бұ сақанаған сайынырыға әлбақ жағалылар ұлылдан кәлілер. Дебіліңі тұрғынан жа қайдаға біз. Үйе біт әлбейді дұғы оқты. Бұ айта арғыдан келдік. Үті өкінден ұбаста болақ радионист тәшілер, телевизор көрәтшілер. Бұ саға ғырыплем деген государственный бюджетіней терілі біте, терілден үлілі біте, ұлап көрді екі ғылын аңырыр. Ол индигер бу саха ынагар тугунан тускул деген терилте бар да, ол бу ГБУ саха кырып деген бир отдел бүгүтүнөн келинле абыт эки кыз болду. Беги вообще терилте үч отдел лакпыт, баста кетинен бир ынак сөйүгө племенной хайстылары которые her селекционный племенной отдел деген бар. Так, онун аны тагынан сылгат түгөр селекционный центр по породам Якутской породы лошадей деген центрдагы бу дике отдел онда бу үс бу бүгүн кесте олорор тема бу деген септи бер отдел бу хаканага анан жарыктанар деген бар. Анан жарыктанар болот. Анан жарыктанар, анан жарыктанар. Так ол бут сорук буттен бу хаканага ылыны тер боллакка. Бу хаканагын көрүү исти кинени эскети онда республика тоосто хаддерге бу хаканагын таргат иди. То есть кимне ахсанатнен эвен бигинне эти угрожающий статус тем бар, международная коалиция выгытнан, онно колобра төрүр ухур анаган өттө матачне поглубитен, мучил этекка бийтиган чаттан такса болукта, отчогуна кине хүтер статустан таккар ден. Онно бүгүнкү күндө атурунан комур жок эм бигене онно кеген тибек колор бут. Бу алтыны да турунан хеттөйүс төдөн алтта ден айтты. Статистика выгытнан, это истинно алтта ынарынык так билет. Эти республикат билан болот. Эти республикат. Бары кайстылары. Бары кайстылары барытын базага кайстылары келдерен туран беги бес филиал бүтүн келдерен туран эбен будан тай габат тугунан эти эми государственный телетени онда эбен будан тай электрикер бар. Эти аганактарын бар наган турар. Аган турар. Отан ул сене көрдө кута билдер да окту. Отан келинги кылдар ке билдер турар. Келингалар ке билдер турар. Бу правительство бидеметер шепке бу телетени терген ол эндигер тепетим кудо тугунан тоскул динаттах генофондо питомни терен лепте түмүктөр беренер.
огнан бара хомуягынтан бихи багабы курдук кини түргенник эбиллибет түргенниге биллибет инне кекке биричин албалар онуттан кедин аллары биетен аалык буттук биричин албаларын ата готтан бихиги бу булырын иккетгенче уна асыллахка ахсынника тахар бадилдар ханы ягар бихи хаунда сел туруктур буда бу чечүккө хаканагар иккетгенче хүтбөт ясылгатиен саха нагын Ганарна Анахсана, Тренче Бионте Аблахта. Тренче Бионте Аблахта. Чубете Слга. Бо, когда вы говорите, что я секретарь Сахалана, то я знаю, что это не только Тюхариди, но и Влади. Он тоже был в Тахласте, и он тоже был в Тахласте, и он тоже Ола тек 300 рет өбөндөн билдип курдук бала. Бу 16 жыл тата. Мүтүнө бевинде. Диана Васильевна Чымчоева этеринен те кынча тоо сүз тоо нага сыллакка. Эбен бутан тагга үлөлий барарын так 600 чекер атты бе барат дирхеп. Опсая дип. Аха, онто бу манна хака хергер, кийин сака хергер, бастакы сүйү агалылыгыттан бу тускул ден бу сака агра проблемага кол бугур дири. Маннако ойдон калбатага бите болдор бүгүн күнгө бийиге уашса сакка. Тууда бу калган тууда кэстер темада болору тебит. Ити аллар бут бүрөттөр курдук. Бүрөттөр курдук. Онун кинлери те кинлерге халан калар онтон тенийен те бу хангавия саңатыгар жахал таксан манна агалан те бастакы горный улугун территориятыгар улуусу хидеген агалан улуктан бар онтон тенийен бардагы. Онтон тенийен бу территория биттере бу Кенинг хлагало кюшкулен, это тенем брат уже, тенем брат. Когда диктант тенер играет, то меня видели тенером, как видим, когда вроде чурапчинан татанан тиедет в тради, а ну тран тухка, и мы как анга тельдет в тради, ванна бухургунан бу и питере, это баягана, баягал дед в тра, он той бит тени бите, хербай только стебетки на тельде, ты барду охтон. Это байга, биги билинген күнне тургунан бес улуска бес филиаллар бит. Это эмекөнгө, аммага, намга, тастака, горный улугар магараска, онна үйөбүлүгө онкой өйлөгөр бар. Бес филиаллар бит, онда билинген 511 төбө төбөндөн турабыт. Тон турабыт. Онтон байга, бу аяхлар калды, бу Степан Кентевич билер филиал бит найдыбыта. Огонам комоёго кинити Бегий филиал бутан таксан кам бута биатен тухунан баана хайстыр бутанна билеги хамсы олора билеги. Ал билеги кини базавы хайстыма кинен турар. Базавы хайстыма кинен турар. Саканага бар булар. Бегий филиал бутан таксан базавы хайстыма булда. Билегин республикадан бес базавы хайстыма бар. Ол егер кинен онна билеги хамсы олора кинен. Дегене бу саканага дах уникальный дем бола була нучалыта ди. Былыр өссө. Мен се баягага эби этимере. Үнөр Семен Николаевич Андросовтын те кайсы халаячтын те кепчета хайды бутым. Кини болла ана биенче саканак такпын деп ите, онна эби те кыйыттан аламын те быйыл хүччека болары бола ден. Ите бейтин күй. Да бейтин күйүнөн Улахан бай котон эме тутта хайжар. Онна камай үчүгө эдем бу бачаңдылы хака ынагын кихи максынкандан кыйынга баттен. Боллагана кини ол бейтен сайлыгар
манна гитим масынанын ыатар кына оңор будет эп. Оно оно ипитим кантан туспоң отурана каллын дөт. Сакастан дөт. Оно хук ите турецкая фирма туга биле дайльный аппарата. Онын ыатабын дир эп. Биле казакенин ламбер бүдү оно болана гөнүксө тарах билеп тактар. Оно тулаканда масыны улаканда ынак кене барара битти бите. Улаганда ынак кене бассар колобра биле кимиха ким лан тукаде кимиха макарап конструкт мене бис тукаде хажбитаде атаге хажбита онна жан ити мене тине обычно дойкан ири эбрите аларда онна де саканаган дойкан мене ити уже киренре кеттиге тине очо эйдебил хок болбу тирмиге тади бу колбур бу дойка олох барсыват тине эйдебил ме бар эте бу турданга жүрүн онна бете каябыттар да каставыттар ди олата кине эн атынын актар көрдүк дегенин септен. Эте бу накпыты уникальны ден туга битти. Былыр былыр касаматын ченне халан раттыр булат ди. Эте Турция бар, каялар күйөскеби тур сүйөттен. Ол сүйөттен бу батчы аймага дене терди. Оннук сүйөттен би яка бу хакайрыгар балы уну Монголия бар дилдер. Аны ол дегенде андойду омогон учунайдыр бар дәнин тирек гатлар ди бу гына кайдаган туугара уратытынын көрөндөр ти тууратыла экен тохтилдер аны атан итенне историяттан кырата кеп такаты Ирак онна Турция кадгар бар кыркендер мен тахалым тенти Зоевановна Иванова тенти Америка олор биологический наука доктора бар үчүн эти кайсынын доктора ал кини эти фин учёный дөнкөтө чинчи битнен таксып дейт эхе аны травматине мөккөр үскөнсеп бу олох төрөт бихи бебит сүйбит болгон септен эхе тогоде жака бу сака ынагын очого ууна эхе аскириман бухан таккер дири тох эти заводской бородолардар Очогон уна балтыра икки төгүл уун хепти. Онно билим анна себит ити оттон талактан киллер бит ахын баратын буаран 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 тутар. Уунду тутан батын обран бахама биле кухаган таран кебе. Хепти. Ота тур сүйөлөр кебен бу атакта. Жок сторо. Итилер атта. Бияка ради. Би хенгер араба. Ити урат тутан хеп бу быстапка гаджанты Сапан Иннокентьевич меха кепсевит нама ким келеннер учёныйдар интригерген ити туна кепсевиттер бит кепсен бир ити кежик хитаме интригене ген би сакап сүйүтө очого хуна болор хуна болор ди ити пидин курдук чакчы даганы бу саканаган очогону хуна ити касамет тынчан налдарынан ити улар итак кансеп булла ди хепте истибайны кредитине би салып гакпыт ике стүймакка күндүз тачилер корачилар билген би хебиллерилер говорях бутонтан эге умнуман би телефон нумерлери те экранга урулла турган капсити экитте кытынчат Эсетегүл түйөкүнүнөн күндүз тәчилер бир көрөчүлөр бир оттун бүгүн бир кепсетибитте бу хорокто хаңа калбамбыттыра булу бу сакынагын кескилин туунан бу туук сүйүнү сөйүс күркөктак ту хок туден теманы арыяры бу кепсете алырабыт оттун бу агроплемттен Василий Тимофеевич Лукин салаячы оны специалист Степан Иннокентьевич Зарамняев Онна бу төрөт Байден общественный тарифтетте Владимир Николаевич Степанов менен келен бу кепсетиге кетти алар. Же Степан Иннокентьевич же барын кепсетиге. Очогон уна те сразу разы болуп баппалы. Такаса мен үйлөрүн ортан айтып уур болдуачы. Илин те аалыга ингеринчаннагы. Ингеринден ингенне айтып туратын хантыр херге биттире. Чакчы хүддө ал бу профессор ки биттире. Түгүнөн тоонун те кепсет такмын айтып би ан бастыгынан бу бүлөлөйбү достон токары да болдун мына бу индике дүлөлөйбү тучунайдыр да болдун жан хергеде бу саканаган төгөр жөндөр бу кабары терге дил хамы бир уратып чен бу иги хылга бу будын хабарам бут агон салда юбилейгер сакас үйтүн жемек көрдүрүп болдур агыстан чек километр сиринин жанды бу үйтүн истен би хакка истебит оло истебит үйтүн түргөндүк бир алло да да истебит үтүкүнне Уйбам өтөрөс. Бул сүрөттөн уйбам панорескен. Жара. Наачы биринчи толорун. Сакабы сүйүдө эстен ди Георгий Прокович бир ипротер 510 болгон тынчы болгон жүтөген антон.
Эринер кесис тоон кеттин кеттин. Ити билин. Эти иштерден алтын акболай. Сөйдә иштен. Мен изинтен дейтерім. Василий Тимофеевичтен манна ити ахат. Мені конкретно. Чара. Ити туску гувуну. Мен ан якпар. Туспа бара. Хыджер аяс. Сақа сүйетін туспа гуву. Бу эддагана ишуэй билин ити гуву булан сет тоген. А, сепе. А так, кимтен заравня ептен бири итим. Ити, сетте хистен таккынак пудоттан алты жиетере тогана үш жие, тэгы боллана чекки хист, тэгы нерей хыгге тэгы болла болан хэпте. То чогана биене, иди латвите тогана хакраны. Ану Владимир Николаевичтен, где Төрет бай ген общественный тарелті айын бағылық әйтін халай әңгін тоқты бір қачыты өзі көрлі. Наға астына бұт жуай Владимир ғай. Төрет бай бұтыр қас келен әй, қас кей бары, мақтал. Жәрі әтінлік ұлғас құлғасты қорын, даңыра. Сәріпте, бұл Иван Петрович, Пановарёптен бұл ме сақағынағын бір ұлхан патриота қайдерденде қанады. Тону қақынағын жылғатынан интересгер сақағыны Арас, бу Иван Петрович хуруктарыттан, статьяларыттан барытына аған біле көрі айжалдар. Онан мен түгеннен тұғынан бұн Иван Петровичка бұ ақынағын жылғата тұғығар бәтін шүріғанан бұғын өлі жерігар бейтелілті таматлапын терде құн бары. Атак бұ пұрғығар етер бұллаққа әті хөп көтер. Хамай бұ бір ұлақан түн бұ пұрысты қанады. Мен бұ үкі ғылы бұға саха агроплем государственный тілтіне қалайын кәлдім. Онна Хүрін салата, үз салаға болады, әп барын әппеден құрды көпті. Селекционы пірменіне өлі, ұнақ сөйігі онына қылғығы, табаға, хевиннеға, онына бұ хақанаға дейін. Бұ үккен тұс тұғынан үрді ұлыған объемнақ, үрілі әтаққа ұлығы иннек әніне білі бәт кейін үлі әріпті. Оның еті Иван Петрович бәңді құрғыларға құрғығайы ақтаған бұ тұғынан болықтақтен бейімейтінінен ме үрілі әбіт. Білген оттон әттаққа бұ үккөт түгеннен тұғыны әтер болаққа бейгі ғыбу саха ғыраплеймі әйті пілменной селекционы үретінен искусственна семейіне берілден әрінен себәстен тұғынан тәрілті болықтақ дейбіт. Оның оттың бәбі проект бұтының оран тұға әсі министерістер бербіп біт. Ол білген сүйірі ғадерден әнтек қанады, той сағаласаваңа ғадер. Оның бұ саха ғынағар әме тұғынан тәрілті тәріліқтақ дейін әме оны дакастыр, оны арашуттарының орамы бәме тұғынан бұ генофондынай, казионынай тәрілті, екуский скот дейін арттамы бәме оны тәріліқтақ дейін әнтек үйінде. Бағалай түрліш, бәрінде бір үйтен әспетім дейді. Үбілігіні тұны... Чөп-чө сақанағар. Қолабор сақанағар әтір бұллаққа үйкі ғылағыта, әбен бұтан тайғай аңбастан сақанағар дейін 4-5 миллион ұммалақ қотан тұрылды. Едемі өттен әме материалын техніскай базының бұғыр көтуге бір ұлаған бастақы арый жоғынна қарды болар дейін тек қанады. Білігін бұллағына бігігі терілттіға тұғасы министерсіпті үпкөрен үкі сайылық тұтағы жабыт. Бұ мағарасқа қылыстегірге сайылық үті қанағар. Онына аммаға күлдегі дейін болғыр хедеге тұтағы жабыт. Икі айылы үті тұғасы министерсіпті білігінден. Онына тұғасы министерсіптің мектелігінден ФАПК-а тұймада бігеға білген тастаққа әме ұлақан механизированнай құтан тұтағы керіпті. Оны бұйыл оттан әтінгі болланы бұхан елгілді үлі әкер еқтіғ. Өті білі әң қолы бұры ол үгін білген ФАПК-а тұймада бәдің үгінен тұтар. Оныттан келер қылға ол үгін тұғасы министерсіпті төлі еқтіғ дейін. Тоо әлбейді бұтаны егейді. Әді дінді мүкірдік ағияқ тұлыны әттіқпені мандық. Опсайынан әтілді математика соттаған құрды. Кеджік жөндікса үйді білігір оның қолуыры 3-3 тәбәт әрір, 3-3 сылға разы білігі әқтен. Оның болбат қолуыра итінде болуына опсай сабабыран көрді қабылық сүйең сағар әрінген болды. Кірдер сүйең ол сүйең тұран берер, өлір үйгеккенген баран берер деген дейді. Ене ғанан қолуыра әті татыма қолуыра хем бір ғынақ болыра, хем бір ағайық болыр. Оның. Қолуыра зағынғызға соттағынан көрді қолдық. Қолуыра әті дағы кәпсен бар дейді, бұлыр кәпсенлерге. Бай жондар тұғынша әті әді әтілді тұғынша болбатчан Төрет бай төші члені айды. Үйбан Петрович төрет бай әме члені болар.
Бәйтәме чилен һәп. Биген тон тәрелтәбет регистрацияла матак тәрелтә обществоны тәрелтә. Онан бу маны сүрен актив үләле һиҗәчә отутча киһе булу. Онтан бу сака сүйһетен тилендерәр төрит бүгеләр бит байдарын уны бия бәләктәрен Аллаһыга төннәрәр үләгә дин. Бел кынама бу агыякта булар бу Александра Михайловна Григорьева дин ите Канада олор учуны эҗи дәкпит. Он тут под огнети е саканаган комискан тилетер хайр хемте хурдат ке маннати арас манна Москва келлана Россия тетен кайсты министерство тен анын этергеле тебен тебен арият кыхта жахда жидде фодон канам багара туу багара камсатар кыхта ана чахин анда дута хамгар Россия та хамгар вона ба хакайрен та хамгар тан бу биге хакабат сөйөтүн пропагандалар агитация үлө жолдор бут истебит алло алло драба А усалдан таго. Усалдан деп сине тап насыбы горе горе. А мен булламан мекен эп токта. Бу колу бро сахагына кадияны теге токту бетке. Сет. А отой бу булганаттан саханага сахалар оттаманна ба бу токры саханага болар болда. Кене мен үйөн насырлар аны аттылырга сахайры көрбөскө айтын дак. Тоо аны манайты онтаматтан жене тагаты ванна ваннагана. Этерим ген бар бу. Сахара нагаман аны бе билин алар баппыта о саханага ген бес эте туа кабар болла же бу сахаты бут тебеске союздан калбыт сахаты буду нактар ген баллар олар гүн ток ток канада аны булгана бир ада боккаса бутун бу токка бестакка тутар гына эт ток санала хаты конкретно ванда булгана манны кене тебин бу дериебин дериебин элер сапта бу сайбы Сюе бүтән һәм баран барык варакка кирен итеп булмыштаныр әлләр төксәләр ә бүтән итеп булган булык гыта сюе нәсәннәр булдай. Оннык. Мине мәлә пирәдә вакыз бу ата суык. Кем дә аны сюе итен әйтә канада батар бат. Оны һәм балла ти барты ти җанна бу коракка үле кайдан киренләр ва нәти. Онна ма нәти шәал ул. Сәп. Ите Игорь Егорович курутын әтәр бу каян даны бестәккә Перерывотка тугуну это үлеместедин тарии ден дейди билла ага эйди билла ати нагарар утун бу саканаган тууна тер бул акаманны үскебиз сүйүү барта саканага булар динтин медепте курдук окуп саканага бете уникалны хасатар булла дикини ите бихере сүйүү бу это бихере кайык так бу батак бут андой дуга сыгынак бул ати андой дуга Ите бу хита биге бебит байбитын кыен сыналаба. Тан бахылак бу сака ынага болана билигин ите заводской бородалар хама били биштере деби курдук кыргыр ырылара. Туберкулез, брюсселез, оны лейкоз. Ите ырыларга ыллар бат хепте. Итинде каннак сөйхе колубра андай дуга канна даганы хуах. Баста кетнан хеп. Икинам ба бу сака нага тоо эл бебити агыйры иден ба проска боллагана. Ите бастакы генофон хоконнан бу сака наган эл бетергере итерге ден онна продукцияны ылы тухуна деген ба прос ба. Пока турба. Олок турба дете хеп. Пока турба. Оли хим ба колубра тух бюджетке кыджик нагрузка болара болу. Аксаны эл бир олай качча бектернады боллага ди хеп. Онтан бу сөйхе тугуда продукция бербет каябат тем болана билин ите хокон уларыян бу продукцияны киллери Вона бу саканаттан туханы тахары ден вопроска таксыкта болу. Отчогына олох атын тахымга таксы дебит. Мен ахбар бу биге бюджетка наха баллан калган олорум мут боллагана ите аныгы рынок берер кемин туахты ха кыган кыен тохма пбгла хеп. Тогы дите кал колобра бу билген ите улахан туту барыкта артистический кино туту онна боллагана государственное чаанай партнерство ден хеп онон тутуктахты ден онтан бу бихи тв кайсытыр хити тогарай кыен кирен быстыва тепте колора ни кирере бите боллар бу бихиге хакабы дынаган хеп тугунан үйтө хуак кыра дилдер окна маран эти москвага гумга болана маны кракы тушонка турар хака хылгытын этиттен оң холу бут тыгынчагас мен хакатыланнар хеп билин ти экологический раз она зеленая ден өйдө биллек тух ахлык кигенерер эти не бихиге бит ахлыга сүз бирген бастар. Эти чинчиен көрбүттеринен бола бу үйтө эте ола камы жарап тека ден. Хепте ону тухан якты надете. Аны туран элбети ба прогар. Бу ким Москва артына Михаил Ефимович Николаев келе ген эпидете бу эмбрионнан кисин ден. Ола ата бола бу хака ынага эканы киллерин ден. Бу билин жактанлар эканнан төрүлөр болбатты. Ол курду киллер якты надете. Хеп ити Бу хакаһерин тытан кайсыта үрдүк технология
Хеп. И те дук технологии бахалата пна биге, а бу саха ынаган сүрдэг албагы үескетен, онна бу аңардас бу саха ынаган үтүнэн бу бака аңардас ити бетин улатыннаран икке хагарду би сагарду таргатан атылан бу атын регионнарга ген таарын чоклобра. Он тынчадлы бевтер ул Elbetan baramut onta halgıtın taharamut atılıktırın çapollahdi hepti. Onu olan sakalına gittim olan birin iti Verkayanskaya olurar Aleksandra Nikolaevna Slipsova. Slipsova, da. Aha, ol kini olana ölerem baran bile eterge de tılıttan kuturuga dılı batın astankillerin atılan hüsten daka tıhınçalığa атын үйтүн балтаралы тынчыны булат эди. Аа, үйтүн балтаралы. Ондан аны туран продукциядан чагар. Ити ким биге ушондайдар бит Романов коротап чинчи биттеринен иккили тынчага тие үйтү берер сүйөлөр баалар. Кени орус квотун көрдөк куна бар стакурду болот. Да, орус квота бу катын кара. Аны болот ити ким этин чагар. Это бу манна туух ити мясо есиң ден ресторанга киддахана. Оттон ахабыт сүйе этен деп бетин чалыптан тахалыга. Билдерге токтуп исеп, күндүз тәсе күрәче билдерге токтуп билеген. Күндіз тәшілер бі көрәшілер біт, білген біхе үйіз түйім ақпытығы үліктәніне біт, жетін өттін әтен әрді біт, екіл бұл сақан ағын офсайынан интерес өз көкті ақтен. Бұл біз тапқа әйден көрдіқ көрден түйін түйірге әді, тұқтын интерерге біт. Дәкін жік біз тапқа бітір, кейі бұғыт оғырыған москвичтер дейін Россия олорон бүтүн үксү кейбе калган хыртта көрдүлөр хиттилер ондотон таба бытын хылгы бытын билерлер бит Основном чи таба хылгытыгынын чөйдөйдө биллектер бит. Онтон бу саханаан тугунан иле карактына көрүлөр ан бастыгы болгон нахан тири херкетлер. Этергилди быстапка бул тукары нар бий өттү бүтөр ки хибага келен. Бөлөксөн көрүлөр эсе хорохороктор ара көнүлөттө деп ылак. Никананнар ул ыйта интири херкетлер жан бар бу. Мандык сүйү борода сакы сүйү ыйта мандык борода бу тыйыс айылга услуу бия мандык карагы сүйү бар бит деген иле карактарына көрө тутан кабан көрдөктөр. Хам интири ондагытар. Онотон бу простора жан үксөйген бу сүйөт хэвла үтэти биринин тугунан айталдар аны качествата адаптивне качествата нан тири хиргилдер онда се хоро хороктор күлө нюгурду кетелдер бу мандык сүйкөрө сүйөнү би квартира бытыр да ите акпатын себеби тахана гатылыгыты тэ болдары ингенген наха албак айталаста анан инти бияна бытыр хүддан ите бу проска би ите сага сүйөтүн илжемит ханаларын жон ханатын усун хүддан өрөкө токтубит ону да аны ите тарибит удан хале хеттерде тедилер бу этергилди нюшалы така фишка болду деген бу сага сүйөтө келен бу хылгыта ына келен бу беги бу стапка бут нага келгет деген агонсу ке ола тарганын себеби иткен кейди тиксет өйдө билондук болар тарганын себеби иткен бу сүйөнү бу бехара бол бака даже бу огурудой дуга да успокойно тылыктын себеби иткен өйдө бир келет кете тарганын септен те хорокчонду сиге хей жоктор кылам баратта би тарганын анар эл бид болла деген аттакка ди тарганын анар эл бу өйдө тутон олда пототтон беби токпуттар эл бавета бу деген ини бу батак пусит таны кем курдук кылам Игорь Егоровичка ите мусалдан депсин Этек мен нада той така бу сакатыты ке жүлөтө барар. Ол күндө биеми бебе диспетери мети таастак нахилегер икидин чалта халла качыста сакатыты жүлөтө баран нахилек полностью чы сака гонан нактарын саптарына мес уже 200 көлөнтүн асты уже билен сакатыты батта. Сака сүйүтө болот. Сака сүйүтө болот. Онтон болду гана сементал хан нак сака сүйүтө экен. Оно таханнан болобу катылымага мен мен каңалас кемен дүлө барар. Ите улар түгөрө биетте ду вакты коло. Отон ите берем болду коло бура үйдүн билген атам бары биле бит үттүттөр төрдө улахан үйлө барар үйтү туттарын жөн камдасындар болду. Эне гананнар билен коло таастакы коло бура үйттөрүн сыта төдөңөр эң бирген болду. Эңеген үддәте үттерен хәдәр төштәне тергел лайдан була. Тавам бис хәдәр төштәне. Дин үддәр ул хәнеге билләр. Үддәр сәтәне нагын тардык. Аха. Сәп, биле бу ите китдәсә буны хөридән бар бу халага чөпчү биле ите бар аны тиеп. Истә бит алло. Алло, сата. Истә. А, бу мастан тиде бит барашкова ди. Бу биялас хутны ден общественный хам сахна хут. Себе бес бу ел бирәдә бит. Аха. Ол онна саханаганан жарыктанар бу Чымчоева Диана деген бар экен ки мага үлөлүп урур. Васильевна да. Аха. Аны болгону бихи
турасы утна бала бое бо сайлы кинолоктомута. Олон эти манны кен итилах. Под эти пелеменной кахайсты балары кытта директорнар отдел бар дейб батты бо. Бар рукатан бухы үлэдер бар бо. Ол кеннер тоға тесаха унағына директор маттары қолы бұр сементелді ол келейді ол. Бирете волнаде. Дантрихне ти болды. Саңа ел бул бу жөнгөн анан нах бириден. Жараванна баглатым би. Бу кала бир пилиминой. Тектекдан бар бу сакана анан той жарыктам. Дигин отон жартына болдук кетти. Эти тигандере вопрос тохос. Пилиминой бу. Демет кини эмне пилиминой кайстыва болду. Пилиминой кайстыва бу хаканага тухунан. Биги республикадан агыс пилиминой кайстыва болду. Оны тоқсуғынан бұл генофондай хақанағынан жаратынлар қағайыстыға бұл бейі қаддел болындар болды. Дегенің көрді қаққа аттым бейі бұл племенной жан барықтың қол бұл болды. Оны сақанағын тұғынан тұтылыр үсі шай болды. Селекционный племенной үлі деген барықтығар қолы бұл әйті хақанағар емес еңіннақ. Бейі кенінде только атын бұрудыны кітары бұл күйбаққа бәртіні босығы білінді етектәкпі тұғынан көрін етектәкпі депті. Ондан еті кенінде сақатыты деген, сақатытан түттөттөрі обратный скрещивание деген ұшылыта барар болдық әтеме тұғынан үлі. Етілерінде бейі қолы бұра науқауы тұғасын Ченшер институтетінден жарықтанар. Онына кәкке ғылларынан бейіге хақы әрегер бұл сементал үн ағытары хақанаған бұл күйен бұл бәтін Бәтігер бейі ұсылып төптіақ, бұрудың тарихтақ бұттен оның қылылақ ұрықтарамын үлі айтылар. Саңа үйел бұл бұл жоңға сүйе береді. Оттон ішінде оттон туақ болды. Кем қайдан жарыстыларынан... Ұлыстақ болады де. Босқа берілді кем құған де айтты үші ой болды. Босқа берілді еқті. Деген бұл басқа ота, бұл бұл сұн тарғы оны үйе әбілгетіндіге қамай күндір жағылары ұлла тұрында әтілер әді. Эти былыр онтон эннага диен атан кыска сөйлөгөн дегенден берелер экен деп. Эти былыргы бәйбет үгәспитин тилинери бир көрүнгө болгон сап болла. Аны турман билинти беги болана бу хударыстыва республика тагынан ырынакка кайдак үлелек так бүтүн өсүүчү өйдүк илдиритен толкуйдан көрөн итинне тустуунан хакан артуспа программа ду эветер тогоңорон бизнес план доңорон же государственный чаанай предпринимательствонун барагын болгон сөп иккис түгеннен болгон бу колбора жоңган инсиюнун бири бойту социальный политика бир көрүнгө болгон сөп хеп биги ырынак идиринен түргөн хогустук жаанык бүтүннар эте хеп эти бир Туақ бұдарды ұттағаны, бір хылдағаны бұдарды ақпытыны. Мен сығына қоқырдықтан бір маңы қолы орағылық мүнсе. Еті, тауығын бір, тауығын үстінген сығыларға, жауылақ 206 оны бірігін аккредит берелерді, деп. Ол қағана бұл маңы хақы әргер қатшы бәғу әлбі ғаты. Оны болғана, еті, кем, мен қа Анатолий Геннадьевич үшім шөйіп кәпсәвет. Кені әтпеті оны, бұл әтекелер бейпі. Бұл түргематық ұғақ соқайын, әп, бұл пака білемін күйік барына. Оны уатак сама төттөрүлык кайын дейт. Онтип бутума манна ол ухан тенен үст төт тухыл боламан. Киллер битере ынтак биле этергелы катчы агыян услубуя уларыян кибе качыныланнар сиян кебе хама качы бит төнү бетак боллар. Эпте. Ол курдук сүйөй битигер эми тиндик сыгынган эми атын сыгыны үескетен турганды камсаны кыптынлар дейт. Бахалай, бу телефонго хорудо пытыня я бу хургуна китбек кайтам бий. Сону турдост. Юбилюттен бу итлага семинарларда камнас бит тоо келбети дилде. Так, эти вопросы будут кылгастыга этих надо. Бүгүнгө колобро мындай токпут бири бит тема тарыятны болар бытына. Бу семинардар Қамнастарын от ейін бастығы күнігерділі үлілеуіт үлілерін қамнағын кенілер Саққа пілем әбінеттен ұлықтақтар. Кенілер Саққа пілем әбінеттен договар төсіптір қаз бідді әсі ұнатар. Ол қатшыта тұйқағасы министерстінерген пілем әбінетті еқтіқ, онына оны пілем әбінетті әйті жонығыта ақсықтық договарын бұғытны. Онтын от ейін бастығы күнігерділі үлілеуіт үлілері бұ 2019 жыл бүтірділі ақсыны отып бір күнігерділі үлілеуіттері Эти конкурсы кайбыт ИП Матвеева на которых ақсалдар. Учатын түрттәлді. Сәбі істәбет, алло.
Здорово. Мынык, эти бар. Жара, кылга соғыстық, әп. Қолғыры, қотон үйін тұппаққа кіра, Рускоты кіра болар күні. Мынык Чугас, Амурская область үйіндекі сүрі дейіндалан барар. Ол оны жаны командировка үйдет. Сүйіс үйін ұнағай де баранлар. Әді өлемдан ұнна баран олардыңлар әді білеймі. Өте түргені көрсетеді ол. Өлі үйті қалие, қалие. Аға, дәрей. Қатан нағаты құк. Күлді, үйте... Үйте... Кәпсі, үйтендіге тейлер үттін ұрқыттан оғылалар. Оны түте аңды жылан көрдіққа бизнеске тұттылар тұқ. Нейтінді қалы бұр. Японияны жылан көр, Қытайдыры жылан да көр. Барса аңды жылатын дойды баран. Бейіннәт таққа, хоққос жаққаты сүйелерді көрелілер, атын тәрілтіні тәрелілер. Үнің ұраққа әбі? Мен түнді кілгістік әттемір әбі. Бұ бейігі сүйе бүт, манна хақа әргер түрет өске әбіт сүйе. Оның болы кені әттен үйтін жіңнәқ әтергелі білі әмтәк свойствада бұ манна саққа әргер оңы ұлуан. Манна өске әбіт тұқты. Бұраған кәбі әм баран олар оғы оқтақпын. Бігі манна бұл маташыны поголуы өбетті бекерлі ол үйірсі өбет ұлақан өтті бұ маннан. Манна байылықта бұ маннан бұ хақан ұрудың байын бұғытынан ажу бары оқтақ болы. Бігі бұ манна бәйбет әтергерлі туғана қатшы оңыра оны олық бұтын салғыркіна оны дұрауы бұтын. Оғылар бұтығын еңін ахатарға туғанық бұдан. Бұл жүрі қалай өсіп кәттің әйті. Мақтары өске әбеті сүйе өттің, сақа сүйе өте болар. Атерге өске әттің ұлғыр яқ. Анатолий Игнатьевич Чомчойып әметтірік. Оны мен дінне бейтті мере, мере бейтті мере, дінне болу ана туақ чен бар. Аңды ойды тағамғар тағысты жібісіп, үшін ойдары Анатром бұғырғына еталылары, бұл сақан аған атын ұлысқа өпсе сүйірті тұған етілгі қандық бұғарылар бағалары тенәп бітін, кем нәққа көңілінері еден еталылары еті? Бұғақын аған еті, бұл кенеға бұлылар, бұл кенеға көңілінері ден қанан дағана нормативный документ оқыт. Оғының, бұл қанына бағар бағала қиетен сөп. Ол күнен баран. Ол күнен баран бігі бұл генофондың сөйіп оларын бігітінен атын пұрылының қытыры бұл қоғы оқтақ тен бігі оны тұтуға атықтақ сөпті. Ол ең пер ой өшірі кені атын сөйіні қытыры бұл құспат ұсловияға итілілі қытақ. Үлімінің Әманда көп кілгасты қорындаған сақан аған қанталыққа сөйсігініті төй болырсын тарттан. Олақ кілгасты білдері екен. Атан сақан аған бігі сұлай атылы бұд, ғанаты ортутынан 5-16 оңтың әнші бұд. Сәп, дәбілен бігі білдерілерге тоқты бұд, оңтан түрдіс түйім ақпетгер кейді ақпет. Жек үндікір әтшілер, оны істәшілер де бігі бұ түрдіс түйімақ бітеріктен әбет манна ұйтығылар кейлі тұралылар. Сәп, оны құрыйдыр болақ бізді эфирге бұға тақсар бұл бұйтынан. Істәбет, алло! Алло! Да, істәбет! Алло, дұраба ларым! Дұраба! Бұм алықайттан Соловьева ген аңаддым. Аха! Мен бала маннығы ұйтылақ бұн. Ите атын бородаға уған, сенесін уған бұхаттаққа кене біле үгеріге ұлларар Құлағын сүтерден кәспәт төзе. Сәп сүйтілақтың. Алыс сүйті дінне. Оқ, кенне сүтербәт. Той таққа білі хеметі ұжы хақан аған тан ұлылы бір әмбірі ұлылар болды. Енне қанан тоқ бар тоғы барда, еменіне бұ едеттен ағадыттан бардың бәрілді. Құлағын кәләтті. Атын тұғы. Сементәл, сементәл. Сементәл түрір болар. Сементәл түрір болар. Ол әмбірионың ке. Көміскәлер түгін фитәрәді оқты. Фитәрбәді. Бі қола бір кен тұтты бәді, кенің ғырғылар батаген жер. Ол сұбой сөті бәрілі бәді, тұғы дедің білі, әмбірион бастан өскүр болар, өскә ұлдыр. Бұ бір үші байытығы бар, бұ
сақа сүйетін атыңлы хары саяпкі бер біттірі, маны тағынан тәвестенгі атыр оғыз семетін көрді өлдір, маны тоқ дженіп бетті кетей дептін. Санкт-Петербурга ме оғыз семетін атыңлағын деп көрді. Итінік әриян кәләй жібіттірі бейттін айдылы халдар көрді. Итін Москва баран кәрбіп пекәнін айты тоқ наға олатты, өптен көрді дейл бәнірі. Интересті. Интерес наға олатын әрі Он оғыз семеті бар, оны тағанын өсеті. Атылығар болаттарына көрін тоқпен атылығып өсеті. Әйтіндік бейі қолығыра, білген практика да бар болды. Бұлардың қолығыра бейі болғырасқа обыласқа үстемені атылығып бұд. Қылан бар бұдтыра білген итен тұралар. Бұйылғы де үндебет выставка деп сөйбетіне мен Московска обыласқа Серпуховский район деген оны мен атылығып бұд. Оны мен етелден тұрар. Ota kilda korunlar ete pilminoid de bilte tohullar da hoktu. Atın sühemi var bunlar. Ota kinler yemenle ete ince var bıt sığırlar hoktar diyen bu haka ınağın kanlık toporu da bu kuy bakka bir hibiyat niyde bitti. Tuhunan korun. O yüzden kinler kayata dağın üstü de bilinirler. Onunla bir buçuk tak olur. Hep de o tak olur. Onu kılarlar diye. Onu kılarlar. Tutuhullar. Ete ne bu? Ete bir di yıllar ılbıt sühehler bollardı. Hep. Arasiye dönen itinlik Қырақаға істуалақ, оны әті бәйетін, бәйлеріті құтарғанын олар жоннар қастым әліген кейі бар. Бұ жоннар болан әті әлбәқ үйттәқ, оны әлбәқ астақ сүйіге бол баққа әті бігенің күрді қыра, ағыяқ астақ үшіге менеге сәкологисі рас әттәқ үйттәқ сүйіге надыйлара. Наха улахан эбит. Ол тухнан бу выставка бара тахна нор диким бале патрусе министр калбитер ол тхасы министерство этин ол министр хол бу ячылара кине ха информация кеп сам бирдер. Бу Россияга олок күзгө шөйлек тарганар кыяк так сөйөдөн. Ол ата хол бары тиндик үрдүк тамга биленилби сөйөнү бихим аннолор мы кен оңран таран товар оңран упаковкалан биле рынок курдук оңран хата баклар ити дигина тебе хим бит качынык болду баска качынык так бут он тын чадлы маташнай манна тирдек бут нада онтан тагы канада отчогона келер үйелерге хэ бу хака жоннора итинден качы оңостан олор рухтар бола хата бихи биле үйпү качыта деме онно тебе Это германик иннан калам баран иннин да кендин да эки барбап болган калар. Мен анын ихбарым эти сыйга. Так, ити кидде жилде истебит оло. Алло, дара болорун. Дараба. Мукул эсептен малаш кирэби. Аха. Экротик бу хар ардак буна. Оло кылгастыгат бу биде бет оло. Куру кылгасы эрем мен. Жара. Сахалар оос бу дуунун анда дуга бастыгы мешта калды бут. Оно гийнде сирек орду кирэп так бу. Аны акпадыр бол бата. Эй, хаонук даны хантан келле. Ото бир врач келип бир да кайт. Ошол бир айги бит кет. Жара. Мен нак тоонан. Опага бу бана урут эч бир мен үйдө ош жүрөдү баш мен эч жүрөдү барар эте. Ону барамын мен үйдөн турат да бу ош мен ататтан. Үтөлө ош мен ататтан. Ону ток кен. Бу ага ого чемете ага бардо. Э бега бардо буллажы. Только бир деги чемелеп бетчи. Оны болла той эмелеп беттер ёлу тучуга жидлес. Эй, үйте кыра, эте кыра жернер, мана улахта жернер, бир деги эмелеп бетчи. Эте, урукко хылдар кабалладу бу кэндике ду? Опыха урукко. Опыха урукко. Урукко хылдар кэдет. Детен тухчам хорой доккутой, кэндик таны тэби буруй бутчен, бурлук шевык кэра жэмэдэн. Хамай, эте хамай, эте улахан тухба дитэ бэхла кэдик. Үйте кэра жэм болар, оны эмэй кэра жэн, оны эте этага яхчэн. Ол кэнам баран, дин хэрки дэка улахан сюэнэ кэтары, чэс тэманы хоттан, аган хоттан тахар дэка кэне, сиир ахыр туга дэ болдон, этэны яхана дэ болдон туга дэ кэне, сементал дэ колмогу сюэхтэн улахан дэ Қалсыбат. Епті. Қолыбыры әтіні яғанынан да, туғынан да, қолыбыры әті. Атаға қылғығынан нарай кені тоқты өшіп, атаға оттан ұнақ төш үшке тиек түйіс саға сөйеді қолыбыры. Яғаны, тыңнағы яғаны. Тыңнағы яғаны қолыбыры. Оны оттан әпінім күрдігі өтеті үйтін қойуды. Еді қойуды өр кей олғандық тоқты үлелеген сөйбәті үйті қойу болдығаны кені бәз сенің ұлатан қалар болар. Үйтін тұғы ұлатан тақар қолыбыры өте күлі әтіға. Бестан тақа бір ғаннақ болар бұл үйті. Болу бұра. Оны әтін мұрамарнаға ген бар, мұрамарнаға ғыртар. Оны өтті әпіпі күрдік сақалар
вот это лагали ты хурил, да, тысячу стакатов, чем более нарушил хилягат и бичен. Оно было бы, а я хилир, то он сел, то кар, хенка мисс пипит, хока на мисс пипит, пити. Бирет тунем бабил, хана у каспу пихилаг, бирен калем бичен, то вроде тунера хатам бичити, эльбета хатам бичити, улебе он дити, да. Дигинен, это хате юте крадидлера, ми да на тон, бирет тунем кор дока, сяп кор дук волладе, алтмо и кизатун бихе. Это пилимно юле би силохру готорди, ютагна юскетидел. Ол сақана қаттағаны бейдіме үйттағынақ бар болды. Нетті үйттақ болуыны мейхап болды. Мен үйткен әкінәді. Құрытып, Роман Аптай әйінділер балдыр. Құлғанды кетің үшін таққа, еңіртің үшін таққа үйтігі бұттыра бар. Дебәді. Оныттың сама ғыламная төрттүйрігін жетілдер балдыр. Кені жасындығы қанады ғылғы бұрдық. Чекунина. А бу я жугай вопрос берел рогот. Мы бу коротан апанатия. Мы манника тилахмин. Ите аммага бетин на кхол чакка диамбар. Онно уатта бар. Котанно кхоллар кхакта тойдут. Онно саканага на нейзия кбара. Чона саканага делейете. Онно ишуэй дик труаста на нити Димитрий Стефанович Левин. Гитто шуэй дик чакчатэнгит. Онно саканага нитария ханада. Чона ришнагуя кимдана шуэйта такам буккулуват. Hayınları otur, oto yine barıta onu şuvay, barıta çiğenleri yine yaş şuvas, onu tokuydu o kanada. Sebebi bu. Ömür ha, otuluşları tokuydu, bakarı şuvas dağı, tuvakları tokuydu o kanıya hanı bu diye. Fenaşı kurutun turur sırtı gitti. Kola bunu ölüsün orada asitleri tuhanı kanada. Tuhanı mı bakarsın, sizleri hüddayl bak. Benim için de tuğu ebi etiyek ben bağırı ben. Hep suyuhu bu kuspatın tuhu ben diyen. Bir hege kanlık bağırar үрдік бұлі бұрдуқсыны берер әлбәқсын алақ, сөйхін ағылақ бұтына итәрбіт сақалы болан керен барар әпті. Кені болан қотанғы туран әрін бұлі үндірі әлбәғі тұлатыттан ағалаңын ағатанғын ұғы олар ұқтақын бұрдуқсыры бі. Оны көң анамын сөйхі болады. Оны бейік әлден тағаны хас, хар, хаңат ұқтатын кенді тағаджа үйрен тағарауыд әп. Хайлыққа тұтабыд. Еден дікін олақ сақа ұнаған көрі үйтен керен бар бұд. Оның бөте технология кәйі болар. Оның бөте ұнақтар бәмелен іселерден, оның әме бұлырғы хақалы, оғыз сөйі бата бірге тағаджа-хаджар болақтар. Оның технологияны тұтыс бақа, бігеға производствияна технологическай тұқ культура сүгін үшөйді кейлбәк қолырар. Ол үті түмігі. Ол атам бігеге қолыбыра ұрынақ кемігер түргенді қамсадан производствияна культураны бәйбетер келілер дақпетіне, технологияны сөпкөт ұттақпына, еті қайдақты көйін бұқылар кеға қоқ. Білін, тұйға қорық херге тұға қоқ де, оғыз соқ. Әп, асимененера. Кім, қолғыра сементал, оны сақа ұнаған бастақы түріға, олыс менің әсәтті әқтелілер. Тұйға қолғыра ке, сементал, бұғағыстағы тұғы сементаллақ Etan bu min saqa oquhunun semetnen semeletiq pen barabın dir semeletan ban idehatin ikki hilnan ilan setagana uloq beytin etergel sudda uşe ettaq kih bolar ol onluk törep bitiger semental nagan üte agyabat hepte bu saqa oquhun semetnen bu hata di hep onan jinik tuspa Үмеге соғыстық қамсанан білген сүрдеген сайында дұны ұқанген әп, еті сетейлерін хатан туған ұқпылдың адам. Бұл дұрабыларың үтінге қамайгын. Бұл сақа ұнақтырын қайда бұл ұқытағат ұқығынан дұ, әбетір искусстюнна семенене дұ. Дәлі искусстюнна семенене тұқсылы бат дейділіре. Әме бар әті. Бар әті қынан барам бейтіне ұжы бұл ұлысығы Бігі бұл күндерге мен бұлырын да бұйыл дағыны бігіметі ұрқы ғыстар семелерінің әметі қылысқа ғорына кеме семелерінің оран бұд сүйелер ұлан әрбіт. Үнан ерейдірі. Сақан аға қанттан ұғыстанын әлбейді. Ақсан аға яқ бәйтін күтті ұрғағын бүтін сөп әті. Оны тұғы дияны кетейді дебіт. Тәте неті дегенен қанын бігі иммунисен алистырын ғыра бұд, қанынан көрін бі деймен үстендер әм деген дағы сөйелер қанын ұстыры ұлан бұд, онтан тұқтамын дейді, сөйтендері геннер дағы сөйелері әлбәтен бі дұнан дейін қанын хін хүтербәт күрді балығын етер кейден әріп. Тойда құрыт қығылырға тауаны салдырға кетіп, чақчы әмән бұдан тәгелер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 л
Тейен шебитинде. Рата болда. А те урургага бир биле Ирактан дебет курдук. Чирика барды гар бар. Колобурагылык кеп. Оно тынча тоо сүй сүй бехтэ хыллакка. Басакы сүйүнө тынча тоо сүй сыллакка хаканагын ижи биттирет. Хаканагын ижи биттирет. Да, Америка ижи биттиреден научный доктор баалар. Архивка бар. Он ижи биттиреден болан биле Америкага ите Аляскага болгон үст ый тымны, кеп.
кар чарас от үйнер болгон ди. Ону бу чолан отунан ахыр сүйү дендер бу мантан сакаһеттен элбеги жаннат талгатан испиттеребит. Бу мантан биле нюча туга. Аха, компанията Русско-Аляскинская компания деген бар ди. Олар жаннат талгатан испиттер. Бу отунан ахан элбектахтар ди. Олардан калбыт сүйү чирке бардыга калбыт. Онтон бидилани килилен улахан бороды сүйүлөр экенлер табиттер. Олар бу куханнар сүйбет сеттахылака төсүс сүйү калам баран. Бу туймада коча туттан алта төгүл кырахирге. Вичка кыра 114 квадратный километр. Бидно масүмет. Отуйнар кыгын үс ыйтымны. Эту кар төр болгады. Онна каланнар бу 2015 жылга акбыттан 2 жылдан такка болбут Александр. О, көтүктөр. Онна кимде тыпат айылга бата таталган белери айылга алыс айылга. Урур каспакталар кая вакытта Улахан бай билдер спецөйлөрү жалла. Хепте. Онан бути бири. Ой, кимде болло колбора туркчен бар. Канунлар тыгыр хүддөгө багыштар келер биттер хепте. Атан огусту бородылар. Онне онне гадан итиндикке төбөндөн колбора турука. Оло аңардас бетиндер бит болдоган урука бар. О, атан кимде элбе огус тем бол бакана. Төрөтүн огус ите маган ите биле Америка докторуна көрөн ахар бит мен огус онна ынак аксана ак як тендер эп биттересе бири мен битте жанаттылар балды бир олак кылгасты бийлик кетилинен түмүгөн да түмүгөр өттөн мандык тети хала убаста булар бу радио стациялары биги бу бебит сакабытын агын бебит таган сите өдөбөккө убаста бакка жарып кетти. Оно я не кое-то манда кусте оле барен надо, он на баре бихе общественность, бо бигули хе дячилар, ты гаси министерство это правительство баре бигде, а на оле так пытне бихе ти собут хе диягбут. Я кунди стаси бигде бихе били бит манан тибик тенер, ол кемер тибик тенер диапун бар бапун тойен саканаган кескилин олах бихе норот кескилин курдук кере, бит онан манда седел бакеп сети бариди анигут.